Sslam ɛlikum, azul fell-awen. Ijerriḍen-ayi, neɣ ad s-nsemmi takerza-yi, neɣ nneqca-yi deg wacu i teṭṭallayem akka, mačči deg ddar n Habel, mačči deg lɣar i yezdeɣ umdan amenzu am lɣar n Ṭasili. Wayi d aɣerbaz alemmas Mɛemmri Muḥend Arezqi deg Mezriru, illan yakan kra iseggasen d tasennawit. Dɣa aɣerbaz-ayi isɛedda xilla n txessaṛin ay asmi ldint tewwura-ines. Bdu-tt kan asmi tut rriba tewwi azgen deg umraḥ-is, la cour. Ɣer wasmi tguǧ tsennawit deg Mezriru ɣer Lɛinṣer, wwin kra yellan d aqeccuc zzi-s ur d-ǧǧin uma d rridwat. Tis tlata, asmi tut la masse n trisiti tesserɣ kra n tɣawsiwin, ula tejreḥ s yiwen deg ixeddamen-is. Alma newweḍ-d ɣer txessart ay teṭṭallayem akka s wallen-nnun, ssebba-s d ifassen n inelmaden i ttfessiden. Akken teẓẓarem, iɣurban n uɣerbaz-ayi s umata ttwafessden, ttwabehdlen s ifassen n inelmaden ur nesɛi wara anda iḥebsen. Iselmaden-nsen iqqen-ihen lqanun ur nsumeḥ ara i lɛuquba, irna tiget zzisen d ibeɛɛadiyen d tulawin ugaden f iman-nsen. Ma d imḍebbren n uɣerbaz-ayi ur bɣin ara ccwal ad izid fell-asen, ma la d kra imawlan mačči akkit-nsen d-imisyunin deg tterbiya. Leḥyuṭ akk ttwaxebcen, neɣ init-d ttwakerzen, ttwaneqcen, ttwaketben s wayen ur nemɛin ara. Uma d iselmaden ttsetḥin ad myagaren d inelmaden-nsen deg umkan-ayi ur nettak ara akk ccbiha ɣer umkan n leqraya d tterbiya. Samḥet-aɣ s leqder kan i neffer lekteb-ayi ur nlaq ara. Ǧǧan anemhal uɣerbaz-ayi, Mass Harun Muḥend Aɛrab, ad iddem tamsalt-ayi d anezgum. Ijmeɛ-d imawlan inelmaden, imcawer did-sen i wakken ara d-afen tifrat. Fkan-d tiɣri i twizi bac ad ɛiwden lpantur d lplaṭer, ad ffren leɛyub n leḥyuṭ-ayi. Kra imawlan rran-d i teɣra-yi, d acu kan deg drus did-sen. Mi ara neɛlem aɣerbaz-ayi ittawi 240 inelmaden, ḥaca xemsa imawlan i d-yusan f sin iberdan. Ihi ssaramen deg waytmaten-nsen naṭnin ad ahen-d-tebɛen, ad d-fken afus i lmaṣlaḥa n uɣerbaz-ayi, i lmaṣlaḥa n dderya-nsen. Wayi d Mass Belǧudi Murad, d yiwen deg imawlan inelmaden n uɣerbaz-ayi, a ɣ-d-immeslay f leqdic-ayi. Azul, sslam ɛlikum, merḥba yes-wen ɣer daya. Leqdic n wass-ayini, nxeddem la peinture, les retouches, wayen i iḍurren akk akkayi. Sselɛa, yettma, deg wayen iɛeddan tenna-k akk dɛawneɣ la mairie, après tura, tellement que le maire d ajdid-inna i d-yettuɛad commencer les travaux. Alors, atan wid sselɛa, directeur d'école i d-iwin sselɛa, yettma, ukan kan ara. Umbeɛd nettekkes-d cwiya ssayi, cwiya ssayi, cwiya la caisse n lkuli, cwiya la caisse les parents d'élèves. I l'académie, yella kra i teẓra, tɛelm s ccɣel i l'académie neɣ xaṭi? L'académie tɛelm, yusa-d, nruḥ ilindi ɣur-sen, neẓra ccaf, yettma directeur n l'académie, yusa-d ɣer dayni, ẓran, nnan-ak y a pas problème, ad txedmem en charge. Plus tard, atan aseggas iɛedda u nneṣ, ur texdim kra. Tura txedmem tiɣri i lɣaci ad txedmem la volontariat. Est-ce que usan-d akken i tenwim? Bah, c'est malheureux, la vérité. Minimum nekk i d-yusan, ur d-usin ara. Parce que nxeddem la vol, neɣra-d tiɣri pendant les 15 jours ay yeffɣen, wacu lkuliǧ, les vacances. Nenna-d ad nexdem cwiya, ur d-usin ara, mbeɛd nnan-ak ur yestefa ara. Après neɣra-d tiɣri le week-end. Plus tard, le week-end, cukkeɣ waqila taẓallit wass n lǧemɛa, waqila la journée complète tadar. Acu ssarameɣ, ssarameɣ chaque parent il est responsable, kna, moi, xewwert tisembar ar daxel. Ɣas amnar n tewwurt tisembar, tiǧi lḥukuma, mais amnar n tewwurt tisembar ar daxel. Isma d les responsables n dderya-s. Wa d iɣri mmi-s, au moins, ad ikteb axed isin, ad ikteb deg ṭṭabla. Ur ikteb ara deg lḥiḍ. Ma nettwali tura dayi l'écriture i yellan deg leḥyuḍ. Ɣelben-tt l'écriture i yellan deg ṭṭabla, ama s ccix-nni, neɣ ccix-nni, amek ad d-ikteb deg tewwurt, mi s-nnan deg lḥiḍ. Ma nekteb deg leḥyuḍ, ur nekteb ara deg ṭṭabla. Ketben, ɣazen, neqcen, tanemmirt s ccix ad xedmen dduṛ. Rebbi, yeɛni, ɛla kulli ḥal, yettma chaque yiwen, wici ɣa nessuqel ilmend ad yelli-s. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Bon, lxedma-nni tewwḍem tura, d acu yellan d lxedma, d acu i txedmem, d acu i mazal? Tura nesɛa, bon, nesɛa akkit dayni, les étages-nni, nesɛa tesɛa les classes. Nexdem-d snat, atan finint carrément, yettma s les tableaux ijdiden, iwi-d directeur les tableaux, la peinture-nsen fukken. Ta mazal aql-aɣ, kaya aql-aɣ en cours, aql-aɣ nettfak daɣen snat-ayni ṣṣbeḥ-ayi. Tameddit, ncallah, ur tadam. Nekk ad ṭṭalab deg uyettin, ma ihda Rebbi, ahad, Mačči yeɛni xir Swisa, ahat tezdi, tessizdig, wiss qad as-nɛawen deg tezdi. Acḥal i yeqqimen les classes? Akka tura, safi, ba, qqimen ta, les retouches, le plâtre, presque, mazal-aɣ 14 les classes, la peinture. Teḥwaǧem lemɛawna, mazal teḥwaǧem lemɛawna ufus n lǧib, yeɛni? Neḥwaǧ lǧib, neḥwaǧ tamɛawna, aɣ-d-ibedd yiwen, ma aɣ-d-iwi afenǧal n lqahwa, i win d-yesɛan akken iɛawen, ad meskin d-iswara lqahwa, neḥwaǧ yiwen, itma, moi, d icejbu, d acejbu, kaki, atan existi, baba-s n uqcic yusa-d, c'est pas obligé ad ixdem, ma ibedd-d daya, yettmɛawen win i ixeddmen akken. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, yerḥem waldik. La mzeyya, yeɛṭikum.